Tedi a fi. Angharad ydw i, a dyma Tedi. Heddiw, da ni yn mynd I ddansio efo flanced. Da ni'n mynd I defnyddio ein flanced I greu cwch, I troi ni I fewn I superheroes, a hefyd I greu den. Ond, yn gyntaf, beth am canu a ddansio gyda Tedi? Da ni'n gwneud pob peth gyda'n gilydd. Da ni'n frwsio dannedd a da ni'n frwsio gwallt. Dyma sut da ni'n frwsio dannedd, dyma sut da ni'n frwsio dannedd, dyma sut da ni'n frwsio dannedd yn gynnar yn y bore. Dyma sut da ni'n frwsio gwallt, dyna sut da ni'n frwsio gwallt, dyna sut da ni'n frwsio gwallt yn gynnar yn y bore. Da iawn pawb! Beth am ddansio rwan? Tedi, a fi, gawn ni mynd I fyny ac I lawr o'r ochr I ochr yn ôl ymlaen a rownd a rownd! Ni'n troi I fewn I superheroes! Barod I hedfan trwy'r awyr!
ni'n caru hedfan trwy'r awyr. Beth am gwneud den nesa? Gwneud den, da ni'n hoffi darllen stori. Anifeiliaid. Medda'r llew. Snap, snap! Medda'r crocodeil. Medda'r mwnciod. Thrwmp, thrwmp! Thrwmp, thrwmp! Medda'r eliffant. Medda'r parot. Medda'r parot. Beth ydy'r sŵn yna? Mae'r pandas yn cysgu'n sownd. Mae pawb wedi blin o lan fel y pandas. Amser. Mynd i cysgu. Hwyl fawr! Wela i chi tro nesaf.